Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika merilis potensi cuaca ekstrim pada Selasa, 11 November 2025. Berdasarkan prospek cuaca mingguan BMKG, selama 2 hari ke depan, beberapa wilayah di Indonesia bakal dilanda hujan lebat dan angin kencang. Kondisi ini terjadi akibat aktivitas atmosfer berskala global, regional, hingga lokal dalam sepekan ke depan. Namun, faktor yang paling berperan signifikan adalah munculnya siklon tropis Fung Wong, Madden-Julin Oscillation, MJO, dan atmosfer Rossby ekuatorial serta Kelvin yang diprediksi aktif. Sementara itu, kombinasi MJO dan gelombang Rossby ekuator dan gelombang Kelvin turut mendukung pembentukan awan hujan di sekitar wilayah Indonesia dalam sepekan ke depan. Selasa, 11 November 2025. Satu wilayah yang berpotensi hujan sedang hingga lebat. Aceh, Sumatera Utara, Riau, Kepulauan Riau, Jambi, Sumatera Selatan, Kepulauan Bangka Belitung, Lampung, Banten, DKI Jakarta, Jawa Tengah, Daerah Istimewa Yogyakarta, Bali, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Maluku Utara, Maluku, Papua Barat Daya, Papua Barat, Papua, Papua Selatan. 2 wilayah yang berpotensi hujan lebat hingga sangat lebat. Sumatera Barat, Bengkulu, Jawa Barat, Jawa Timur, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Utara, Papua Tengah, Papua Pegunungan. 3 wilayah yang berpotensi dilanda angin kencang. Jawa Barat. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.